أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, сийлахь волчу АллахӀ Дала марханаш массеран къобалдойла. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Вайна беркате бутт бу. ИншааллахӀ, беттан хьакъ кхачам боллуш дӀа а лур ду вай. Ларбийр бу вай, хьуна хьурмат дийр ду вай, иншааллахӀ. Ва баттахь мелла дика белхаш барца къа а хьоьгур ду вай. Хила тарло вайх муьлххачунна а хӀара марха бутт тӀаьххьара хила тарлуш бу. Муьлххачунна. Цундела хӀара ша тӀаьххьара хила там бара аьлла хеташ, оцу ойланций мелла а къахьегар вай декхар ду, вай бусалба вежарий. Иштта вай дуьйцуш, охьадогӀуш дара эхарт белхаш. Вай кхечира даккхий къинош дуьйцуш, ямартло яр аьлла долчу меттиге кхечира вай. Ал-гӀулул. ХӀокхахь хӀинца вай хьахон дерг хӀун ду аьлчи, къоладар коьрта а долуша, юкъара хӀуманна тӀекховдар, шен йоцу хила йолуш йолу хӀума къайлаха а яьккхина, и схьаэцар, тӀаккха и хир ду цигахь дерг а хьехош дерг. Къоладар ду-кх иза. Ша ма юьххьара дӀадолуша иза хьахадар, цу хьакъехь иштта кхерам балар иза тӀом бан дӀабаьллачул тӀаьхьа бусалбачу наха хьаяьккхина хила йолуш йолу хонс, трофей, и имамо екъначул тӀаьхьа, хьуна хӀара ло ша, хьуна хӀара кхочу, хьуна хӀара кхочу бо дӀаекъалца и хонс хьаэца йиш йолуш яц массара а, и цхьаьна охьайилла езаш ю иза. ТӀа и екъа ялале шен караеанарг хьаэций къайлаяккхар, иза ду уггар хьалха хьахийнарг. «ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь кхерам луш баха, иштта ямартло йинарг мила валахь, ша цхьа хӀума къайлаяккхарца, къоладарца, ша йина ямартло а яхьуш, кхана догӀучу къематдийнахь схьавогӀур ву иза. «ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». ТӀаккха хӀоранна а цхьанна кепара зулам дар доцуша, харцо яр доцуша, ша хьакъ воллу бекхам хӀоранна а дӀа а бийр бу баха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта цу хьакъехь и бох тӀех боккха болу дела, иштта юкъара хӀума къоладар, тӀекховдар, иза тӀех доккха хиларна цу хьакъехь деана Делан Элчан деха хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисангахь, Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадисангахь: «قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم», цхьана дийнахь Делан Элча дӀахӀоьттира шайна юкъахь хьехам бан. Цо хьахийра тӀаккха, ямартло хьахийра цо, цо хьахийна хила йолуш йолу. «فعظمه», цуьнан бох тӀех боккха бира цо. И ямартло тӀех йоккха хилар, Далла гергахь а и ирча хилар. Юха цул тӀаьхьа цо элира: «لألفين أحدكم يوم القيامة يجيء يوم القيامة على رقبته بعير له رغاء». Шена кхана догӀучу къематдийнахь ша ма гойтийла-кх, элира баха цхьаммо а, кхана догӀучу къематдийнахь шен белшаш тӀехь йоккха эмкал йолуш, и эмкал вон аьзнаш догӀуш, Ӏоьхуш йолуш. Иштта шена цхьа а ма каравойла-кх оцу эхартахь, элира баха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо шега эр ду: «Я РасулаллахӀ, хьан Делан Элча, أغثني, хӀинца орца валахь суна, хьо ма-гарра юьхьӀаьржа хӀоьттина ву ша, нахана юккъехь нахала волуш ву ша, ги йоьллина ша лачкъийна эмкал ю шен, и эмкал шен ка детташ, шен ка тоха гӀерташ, мохь хьоькхуш ю иза», бохуш, тӀаккха цо шега орца доьхур ду. Шега гӀо де эр ду цо. «فأقول», тӀаккха ша эр ду цуьнга: «لا أملك لك شيئا», шен хӀинца хьуна дан хӀумма дац хьуна. «قد أبلغتك», ша хьуна дӀакхачийна, ша дӀакхачо дезарг. Ямартло мегаш ца хилар, къоладан мегаш ца хилар, и ша хьуна дӀакхачийна, хӀинца шен хьуна дан хӀумма дац эр ду ша баха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьолехь шена тӀе цхьа а ма вогӀийла. Эмкалш юкъахь иштта къоло дина, дуьххьара эмкал хьахийна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха: «لألفين أحدكم يجيء يوم القيامة على رقبته فرس له خمخمة، حمحمة». Иштта ма каравойла-кх шена оцу хьолехь, шена тӀе а ма вогӀийла-кх, кхана догӀучу къематдийнахь шен вортангахь, шен ги йоьллина говр а йолуш, и говр шен оьхуша, шен аз деш йолуша. Говро еш хила йолуш йолу гӀовгӀа, цунах хьамхьама олу. ТӀаккха цо шега эр ду-кх, хӀай Делан элча, эр ду цо, أغثني, гӀо дехьа шена хӀинца, арц валахь шена, эр ду. فأقول, тӀаккха иштта хилла волчуьнга ша эр ду: لا أملك لك شيئا, ша хьуна хӀумма дан хӀума долуш вац хьуна ша. قد أبلغتك, ша хӀара ямартло иштта эхартахь балехь ерг хилар, хӀара доккха хилар ша хьуна дӀакхачийнера, хӀинца шен хьуна дан хӀума дац хьуна, эр ду ша. Юха боху тӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта эцу хьолехь ма вогӀийла шена кхана долчу къематдийнахь, эцу хьолехь ша ма каравайтийла цо, шен вортангахь, тӀаккха боккха ка а болуша, цуьнан ثغاء, и шен аьзнаш догӀуш а болуша. ТӀаккха цо шега эр ду: «ХӀай Делан элча, гӀо дехьа шена», эр ду, ша цуьнга эр ду: «Шен хьуна дан гӀо дац хьуна, хӀара ямартло иштта хир ю, ша хьуна дӀакхачийна, шен декхар хьуна дӀакхачадар дара, хӀинца шен хьуна дан хӀума дац», эр ду ша. Юха боху тӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لألفين أحدكم يوم القيامة يجيء وعلى رقبته نفس لها صياح». Кхана долчу къематдийнахь шен вортангахь кхиниг а волуш, стаг а волуш, адам а долуша, и адама Деле орца доьхуш, шена, шегара шена зулам дина хӀокхо, хьунгара чӀир эца бохуш, мохь хьоькхуш, и адам долуш, хьайн белшаш тӀехь кхин адам долуш, адаман ахь цхьана зулам а дина, ямартло а йина, иза хьан гехь долуш мохь хьоькхуша, Деле чӀир йоьхуша, мохь хьоькхуша, эцу хьолехь цхьаъ гиввеллина ма вогӀийла хьо. ТӀаккха ахь шега эр ду, хӀай Делан элча, орца вала шена аьлла. ТӀаккха ша эр ду, шен дан хӀума дац хьуна. Ша дуьнен чохь ша кхачо дезарг дӀакхачийнера хьуна, тахана шен хьуна дан хӀума дац эр ду ша. Юха боху элчано тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чух цхьа а иштта эцу хьолехь ма вогӀийла шена, шен вортан тӀехь дис ца хуьлург долуша. Аьллачу хенахь цига лууш дерг хӀун ду, ахча, деши, дети ду. Дис ца хуьлург аьллачу хенахь. Массо а аз долуш йолу хӀума ша йиг хьахьагӀий цо, тӀаккха эмкал хьагӀий цо, тӀаккха говр хьагӀий цо, уьстагӀий хьагӀий цо, хӀинца дукха долу даьхни и долу дела хьагӀийна ду иза. ТӀаккха эццехь адам хьагӀий цо, адаман зулам дина, шена зулам дина хила долуш адам шен гехь долуш вогӀур ву иза аьлла. Иштта тӀаьххьара хьагӀий цо, къайлаха, тӀаккха юкъарчу даьхнех хьаэцна хила долуш долу даьхни, деши, дети, самит аьлла элчано дис ца хуьлуш дерг аьлла. Деши, дети. ТӀаккха тахана вай долуш долу ахча ду иза. Иза хьа а эцна, эццан ямартло йинарг иза а вогӀур ву, и шегахь ша лачкъийна хила долуш долу и деши, дети, и ахча а шен вортан чохь а долуш, юьхьарчу хӀоьттина вогӀур ву иза. Цо эр ду: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, أغثني, орца валахьара хьо шена хӀинца», аьлла. ТӀаккха ша эр ду: «لا أملك لك شيئا», тахана шен хьуна дан хӀума дац хьуна. «قد بلغت», ша дӀакхачо хьакъ верг ша дӀакхачийна, тахана ша хьуна дан хӀума долуш вац хьуна аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и эр ду, и нах иштта юьхьарчу хӀиттина а хир бу, шайн ямартло шайн белшаш тӀехь йолуш хьа а богӀур бу уьш аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьабийцина, бусалбачу нахана ямартло йина хила болуш болу нах. Бусалбачу нехан юкъара даьхнина, тӀаккха царна къоланаш дина хила болуш болу нах. Бусалбачу нехан хьакъаш сецийна хила болуш болу нах, кхана долчу къематдийнахь уьш хьабогӀур бу боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара хьадис ду хьуна, Бухарис, Муслим шиммо дийцина хьадис ду хӀара. فهؤلاء كلهم أهل سرقة وغلول. ХӀинца вай хьабуьйтина ша берриш шиъ къоладай бара уьш. Ямартло йинарш бара уьш. Къайлаха шайн гайнаш юьзучхьанний, шайн дуьненан маслахьаташ дӀадахчхьанний а къоладинарш бара уьш. Уьш богӀур бу хьуна кхана долчу къематдийнахь шаьш йина хила йолуш йолу ямартло а шайн вортангахь йолуш. Шаьш дина хила долуш долу къоло а шайн вортан гидоьллина а долуш, وهو معذب بحمله, иза дахьарций а шена и беза хир бу и мохь, иза беза болуш, оцуьнца шен Ӏазап луш хир ву иза, متعب بثقله, и хьатекхош хьавогӀуш, оха кӀадвелла хир ву иза, مرعوب بصوته, цо хьоькхуш болчу мохьанна, цуьнан гехь йолуш йолу, йина хила йолуш йолу ямартлоно, еш хила йолуш йолу оьгӀазлонна, гӀовгӀано а Ӏадийна хир ву иза, مفضوح, юьхьарчу хӀоттийна хир ву иза оцу денахь, дерриге адаман хьалха, بإظهار خيانته, цуьнан ямартло гучуяккхарций, على رؤوس الأشهاد, массарна а гуш. Цундела ямартло къайлаер йолуш яц, и ямартло цкъа мацца а цкъа АллахӀ Дала дуьнен чохь ша хьо гучу ца ваккхахь, эхартахь и ямартло, ахь йина хила йолуш йолу ямартло хьан гучуйоккхур йолуш ю, и массарна а билгалъер йолуш ю. Цундела ямартлонах ларвала веза, къоладарх ларвала веза, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдолу ямартлонах, къоладарх а. ومن الغلول, иштта оцу ямартлонан юкъадогӀур ду хьуна, غلول الحكام من أموال بيت مال المسلمين, бусалбачу нехан юкъарчу даьхненгара хьаькамаш, хьалхабевлла хила болуш болчу наха деш хила долуш долу къола оцу юкъадогӀур ду хьуна. وغلول الموظفين من أموال وظائفهم, шайн белгалойш тӀехӀиттина хила болчара, шайн белгалойш лачкъийна хила долуш долу ахча оцу юкъадогӀур ду хьуна. وغلول العمال, иштта белхаш беш хила болуш болчу наха йина хила йолуш йолу ямартлонаш юкъара даьхни, я шен объекте даьхни, тӀаккха иза оцу юкъадогӀур ду хьуна. وقد ورد الوعيد والتخويف من ذلك. Вайна хӀинца хьа ма-гарра, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккха кхерам а белли, хаза нехан санна, оцунах йоккха юьхьӀаьржо хирг хилар билгалдаьккхи вайна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаболу асхьабаш бара билгалбаьхна, иштта кхечу тайпанашка, кхечу ярташкахь болуш болу циге дӀа а белхуш, аренашкахь, кхечахьа болуш болу, Мадинат арахьа болуш болу, цаьргара закаташ хьалахо билгалбаьхна бара цо уьш. ТӀаккха цо Азд олуш хила йолуш йолу тайпанах хила волуш волу цхьа къонах вахийтира цо боху, Ибн Лутбия олуш хила волуш волу, и закат хьалахо вахийтира цо цига. ТӀаккха веара хьуна иза боху, дуккха эмкалш йохьуш, дуккха жа дохьуш, уьстагӀий, эмкалш, даьхни дохьуш хьавеара иза. ТӀаккха вукхаьргал хьалахо дезаш хила долуш дерриге даьхни хьалахьийна, юха Делан элча волчу хьавеара иза боху. Юха ша и даьхни хьалахьочу хенахь, и даьхни дош волчо ша дӀадала дезаш хила долуш долу закат дӀа а лой, юха хӀокхунна цхьа хӀума лора боху, совгӀатана лахь санна шегара хӀума лора цо, хӀокху бинчу балхана луш хилар ю-кх цо. ТӀаккха совгӀат лора цунна боху. Юха и закатана охьадиллина хила долуш дерриге даьхни, юха шена елла хила йолуш йолу хӀума, иштта и вовшах а тоьхна, Делан элча волчу хьавеара иза, цо хьавеача, элчане элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هذا لكم», хӀара шуна ю шуна, закатана хьаяийтина даьхни ду хӀара, «وهذا أهدي لي», а хӀара шена дина совгӀаташ ду, элира боху цо. فغضب النبي, пайхамар оьгӀазвахара тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо муха оьцу совгӀаташ хьа, ша а бусалбачу наха юкъара даьхненгара шена луш сом долуш, шен зарплата а долуш, эр ду-кх цунна таханлерчу дийнахь. Иза а долуш, ша беш болуш болу балханна, цаьргара совгӀаташ цо хьа муха оьцур дара аьлла, Делан элча оьгӀазвахара цигахь. ولو فتح الباب للعمال أن يأخذوا هدايا, тӀаккха и неӀ элча оьгӀаз хӀунда вахара цигахь аьлча, совгӀат дан ца мега? Мега, мега. Делахь цунах кхин тӀехь хин болуш болу бохам и гора элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и неӀ хьайиллича, тӀаккха хӀора а ша беш болу балхаш тӀехь совгӀаташ хьаэца волур вара иза. ТӀаккха хила тарлора цул тӀаьхьа и болх беш хила волуш волу стага ша беш хила болуш болу белхан тӀехь ледарлонаш йийр ю цо тӀаккха. СовгӀат луш волниг волчуьнга ваха гӀертар ву иза, я шен совгӀат ца делча, цуьнан цхьа хӀума дан гӀертар ву иза, цхьа долуш, тӀаккха мича тӀе долу иза? Заьткаш тӀе долу иза. Заьткаш тӀе долу иза, ткъа иза мегаш дац, цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен меттехь и неӀ дӀакъевлина. Нагахь санна хьо белхало валахь, бусалбачу нехан даьхнин юкъара даьхни, хьайн зарплата хьуна дӀалуш далахь, кхин совнаха хьайна тӀелуш хила йолуш йолу хӀума, я цхьа вукху сиха чекхдоккхуьйту хьуна тӀелуш хила йолуш йолу хӀума, тӀаккха я цхьа хӀума тӀетоуьйту хьуна тӀелуш хила йолуш йолу хӀума, я кхидерг, я доцу кехаташ чекхдовлийта кхидерг, эццехь дош долуш, ша дерриге а юкъа догӀур ду иза. Иза мегаш дац. Цундела элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьала а гӀеттина, минбар тӀехь хьала а ваьлла, элира боху. Эцу стеган цӀе а ца яьккхина цо, элчанна цӀе а йоккхуш, и стаг юьхьӀаьржа хӀоттош Ӏадат ца хилла цкъа а. Амма юкъара алара цо: «ما بال العامل», хӀун леладо, элира цо, ша хӀоттина хила волуш волу белхалочо муха лелор бара хӀара болх? Ша и цхьа болх бан вахийтина, ша шена цхьа алапа а хӀоттийна. Юха цо боху, ша бина хила болуш болу болх, хӀара шен болх, шу дӀадала дезаш, шу дӀадала дезаш дерг ду, хӀара шена делла ду олий, и олу, и хӀунда леладо, и муха лелор бу и тайпа болх? «أفلا جلس في بيت أبيه وأمه», шен ден-ненан хӀусаме охьа а хиъна, тӀаккха шена совгӀаташ дохьуш нах герга боху хьажур вара-кх? Элира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь волчу хенахь ма ца ло цунна. Ша бе аьлла шена тӀебиллина хила болуш болу болх бахьана долуша, оцу белхаха даккха шена маслахьат леха даьккхина ду цо и совгӀат, цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь Ӏийча лой хьажахь шена совгӀаташ а, луш хила йолуш йолу хӀума, элира баха. «والذي نفس محمد بيده», шен дегӀ карахь долуш хила волуш волчу Делаца дуй ма бу ша, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шена ца йогӀуш хила йолуш йолу хӀума шен белха тӀехь, иза схьа а эцна, эцунах шена цхьа хӀума дина хила волуш волниг а, и вогӀур ма ву хьуна, кхана догӀучу къематдийнахь и вогӀур ма ву хьуна, хӀинца догӀу хьадисангахь ва ма-хьаххадара, цо хьаэцна хила йолуш йолу хӀума шен белшаш тӀехь йолуш, эцунно, тӀаккха дерриге халкъана юкъехь нахала ваьккхина, юьхьӀаьржа хӀоттийна волуш вогӀур ма ву иза аьлла. Иза боккха болх бу хӀара хьадис, боккха хьехам бу хӀара тахана вайна, оцу хӀуманах а, оцу соьмашех а вай чӀогӀа лардала дезаш болх бу хӀара. ХӀунда аьлча тахана-м хьаэцна хила тарло хьайн, къайладала там бу хьан, я къайла ца далахь тахана чекхдала там бу хьан иза. Амма кхана догӀучу къематдийнахь-м дер дац хьан и чекх. Цигахь хьан и чекхдер дац. Цигахь хьан и чекхдолуьйтур дац. Цундела нехан хӀуманах ларвалар, шен белхалой балахь, шен белхалой шен хьакъ Ӏаддитар ша доллуччехь, цу тӀе ца кхийдар. Кхийдахь а, метта Делан Элчан хьадис ду, Ӏумар са боху иза, Делан Элчано боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохий те цо аьлла хьажа лаьаш хила волуш волниг а, метта Бухари, Муслимс дийцина долуш хьадис чу ма-хьаьжжинехь, меттехь доллуш ду Делан Элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадаккхалур долуш дац, я дӀадайалур долуш дац, иншааллахӀ. Дела ларвала веза. Муьлххачу адаман ша хьалхаваьлла хила волуш волу стаг, иза а шена тӀаьхьахӀиттина хила болчарна цӀена хила везаш ву иза, ямарт хила везаш вац иза, къолада хила везаш вац иза. АллахӀ Дала цу тӀехь нисдойла вай. Цул тӀаьхьа шен доцу хила долуш долу латта, иза хьалаьцнарг, шен доцу хила долуш долу латта шен дола даьккхинарг. Тахана вайна баш доккха ца хета, кетӀа схьалаца а, доцу хьан яс лаьтташ, доцу хьан бежий, эсий хӀума езаш меттигел иза схьалаца а, амма АллахӀна гергахь мел доккха ду, хӀинца вайна билгал дер ду-кх иза. И мел доккха ду хаьий шуна? Цхьа шаб пайхамар хьахийнарг метр яц шуна, 5 метр яц шуна, 10 метр яц шуна. Кхидерг хьеха а ма де, пайхамар хьахийнарг цхьа ша ю шуна. ХӀинца цо хьахониг цхьа ша. Шен доцу хила долуш долу латта цхьа ша чулаьцна хила волуш волниг, цу хьакъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккха кхерам белла, масийтта деана хьадисаш ду, царах цхьа хьадис хьахор ду вай. «من أخذ من الأرض شيئا بغير حقه», кхечу хьадисагахь شبرا, мел кӀеззиг хӀума елахь иза, мел кӀеззиг латта далахь иза, мел кӀеззиг далахь иза, шен доцу латта чулаьцнариг мила валахь, «خسف به يوم القيامة إلى سبع أراضين», ворхӀ латтанга буха вохуьйтур ву Дала кхана догӀучу къематдийнахь. Аллаху акбар! ВорхӀ латта буха вохуьйтур ву Дала иза кхана догӀучу къематачу дийнахь. Цундела шаьш некъа йисча хьалаьцна хила болчаьрга дӀабоху вай, и меттигаш шу яц, и меттигаш хьан хеца. Шайн йоцу меттигашна керташ а ехкина, уьш дола яьккхина хила болчаьрга дӀабоху вай, и меттигаш шу яц. Кхана догӀучу къематдийнахь ворхӀ латта буха гӀур ду шу. АллахӀ Дала тӀаккха оцу латта бухахь, оцу ворхӀ латта бухахь АллахӀ Дала Ӏазап лур ду. Цундела шен йоцу меттиг дӀахеца. Хийла меттигаш бу, шен лулахо а кӀеда-мерза хилчи, оцуьнан царна и использовать а дой, цуьнга я вала да ца хилчи, шегахь жимма ницкъ ша хьенан хилчи, и стеган тугӀий дозанехь 1 метр, 2 метр тугӀу меттигаш хьайогӀуш меттигаш бу. ХӀокху хьехош ерг цхьа ша ю шуна. Цхьа ша. ДӀахеца нехан меттигаш Ӏадйита. Юкъара меттигаш бусалбачу нехан, бежан дежа хуьлийла иза, уьстагӀ бежа хуьлийла иза, я бусалбачу наха охьахууш ӀиндагӀ хуьлийла иза, меттигаш хьалеца бакъо яц, хьарам ду иза. АллахӀа меттехь шен элчанега хьаалийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь ворхӀ латта буха а вахийтина, цу чохь Ӏазап лур ду цунна аьлла. ХӀун до, дукха болчара иза хьалецна меттигаш, и некъа йиш иштта хьабовла гӀерташ, мелла а цхьаберш иза газан биргӀа яцахьара, суна ца хетарг, иштта хьайоьцуш иза хьан биргӀа яцахьара, цуьнан тӀехула дехьа бевр болуш, иштта лаьтташ цхьа нах бу-кх вай. ХӀун дина хьала хӀара хӀун дан валла? ХӀара вац цуьнан хӀумма денна верг вац, я бох бен верг вац, я и чулаьцнера аьлла, хӀокхунна зуда яц, цхьа а хӀума юьйр йолуш. Я бала болуш цхьана хӀуманна. Амма бала буй те аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь бала бу-кх. Цундела доза, вай дайша чӀогӀа лардина доза. Доза лардина, цундела шен доза лардан деза, нахана чувала а ца веза, шен йоцу меттигаш тӀелоьцуш, схьалоьцуш, сан вара дехисний, тхан дан вара дас мангал хьаькхий, хӀунех динарг диний бохуш, шен йоцу меттигаш хьа ма леца. Мангал тухур бу дера, ялахь хӀокху мангал тухуш, цӀа а тоьхча, шозлагӀа а тоьхча, хьанех тухуш боху мангал бохуш, Ӏад ма йитина иза кхечара. Хьайн йоӀ йитина ма яц хьуна иза. Цундела шен йоцу меттигаш хьалецар иза хьарам дуй хии вайна. Ша кхачаме а волуш, ша кхачаме а волуш, и ца дехчий а хене валлуш а волуш, хӀетте а нахегара хӀума йоьхуш лелар, меций а вац, хьогух а вац, тӀехь а ду, когахь а ду, чохь Ӏан меттиг а бу, дӀалечкъина шот чохь ахча а ду, хӀетте а мацалла вала воллуш ву. ХӀетте а цхьаьнгара яккха гӀерташ ву, цхьа сом-да тӀе ма кхаьччина хьерчаш ву, массо а агӀор цом дезаш ву, массо а агӀор лохӀам езаш ву. Иза йоккха сакхталла ю иза, иза бусалба динехь мегаш хӀума дац иза. الفقير المتعفف الذي يكتفي بقوت يومه. Шена тахана баа шен кхача а болуш. Тахана шен баа кхача а болуша хила волуш волу миска стага, и шена ца ехчий шен яа а ю, мала а ю, чохь Ӏан меттиг а бу, иштта хила волуш волниг а, цуьнан а кхечуьнгара цуьнан хьалха сийсаз хилла, цуьнан хьалха охьа а таьӀна, цуьнан хьалха хаза къамел дина, цуьнгара, кхечуьнгара шена цхьа хӀума ехар, иза йоккха сийсазалла ю иза. Сийсазалла ю иза. Нагахь санна гӀаддайна а валахь, яа, мала а йоцуш, я цхьа гуттар гӀаддайна болх балахь, тӀаккха бусалба дино магадо хьуна, хьайна оьшучулца, хьайна тоьар долччулца суна накъосталла дахьарахь ала магийна хьуна. Амма хьайна ца оьшуш хила долуш долу хӀума, я ца хилчий а, хьан даа, мала хьайна кхачо а йолуша, кхин тӀехь хьо доьгӀуш валахь, иза чӀогӀа ирча ду хьуна, бусалба динехь чӀогӀа ца дезна а ду хьуна иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من سأل وله ما يغنيه», шен кхачо йоллушехь, и ца яхчий а, шен массо а ма да долуш хила волуш волу, хӀетте а ша цхьаьнгара цхьа хӀума йоьхуш верг мила валахь, кхана догӀучу къематдийнахьа и вогӀур ву хьуна, шен юьхь тӀехьа ка диттина, жӀаьлеш ка диттина, ерг юьхь этӀийча муха хир вара иза? Я цхьа маӀарш хьаькхна, цхьа маӀарш йолчу хӀумано ерг юьхь йогӀийча муха хир вара иза? Эцу кепара шен юьхь эрча яьккхина, юьхь йогӀийна йолуш вогӀур ву иза, кхана догӀучу къематан чу дийнахь, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела хьахийна, сагӀа а ца дехар, шена ца оьшуш хила йолуш хӀума, ша даа, мала далахь цуьнан кхачо яр, хьолдайна тӀаьхьаваьлла ца лелар, цуьнгара соьмаш ца дехар, цуьнан балех ца валар, тӀаккха иза бусалба стеган гӀиллакх ду иза, къонахчун гӀиллакх ду иза. Эцу хьолада шена лаахь, шен ният хилахь цхьаъ дийр ду хьуна. Амма и вагӀа а вита, ван а вита, цунна тӀаьхьаваьлла ма лела. И вай гӀиллакх хила, вай хила дезаш гӀиллакх ду иза. Цул тӀаьхьа даккхийчу къиношех ду хьуна: «الذي لا يحافظ على الصلاة». И ламаз лар ца деш хилар. И ламаз наггахь да а до цо, наггахь дита а дуьту цо, наггахь шен цхьа гӀуллакх хиллачу хенахь а дуьту цо, тӀедийр дара иза-м олий. ТӀаккха доькъуш дийр дара иза-м олий дуьту, тӀаккха гӀуллакхаш ду, кхидерг ду олий дуьту, иза чӀогӀа даккхийчу къиношех ду иза. Ша ламаз ца дарам, иза-м хьехош дац, и ламаз тӀехь ледарло яр, иза даккхийчу къиношех ду иза. Бусалба дин арканашех, бусалба дин баххашех, бусалба дин белхашех уггар баккхийчу белхашех ду и ламаз. Бусалба дин баххашех ду иза. «الصلاة قرة عيون الموحدين», АллахӀ цхьаъ винчеран уггар боккха синкъерам бу ламаз. АллахӀ везачеран уггар боккха синкъерам бу иза. АллахӀ Дела везаш хила болуш болчеран синошна уггар боккха кхача бу и ламаз. «عبادة», иштта Ӏибадат ду иза, «عظم الله أمرها», шен боху АллахӀ Дала базбина, ша лелош, шех тасавелла хила волуш волнуш, ша и ламаз деш хила болуш болнуш, церан боху айбина. Дерриге Ӏибадаташ АллахӀ Дала лаьттахь тӀедоссийна, амма ламаз АллахӀ Дала стигланашкахь тӀедоссийна, оццул деза ду и ламаз. Мух-муха хӀума дац иза. «وآخر ما أوصى به النبي صلى الله عليه وسلم». Вайн Делан Элчано ша дуьнен чуьра дӀаволчун тӀаьххьара шен уммате дина хила долуш долу весет ду и ламаз. وأول ما يسأل عنه العبد يوم القيامة, кхана догӀучу къематдийнахь сийлахь волчу АллахӀна хьалха уггар хьалха шега жоп доьхун дерг ду и ламаз. Оццул боккха бохам бу и ламаз, цундела эцу ламаза тӀехь ледарло ян мегар дац, гӀуллакхаш хьаладоху, хьадо къаьстина, хьалха деллачуьра вай зударшка дӀабоху вай, царна а дӀахезар ду иза. ТӀаккха мархин кечам бан беза, хӀун яздинарг дан деза боху, и пенош, и кирш, и сирш бохуша, ламазаш дита мегар дац. Забаренна а дита мегар дац. Ламаз массо а хӀуманал хьалхара ду, диснарг хьайна лаахь тӀедахь, тӀедийр ду ахь. Амма наха суна эр дай, наха со иштта гур вай бохуша, ламазаш дуьтуш дӀалела иза ца мега. Со балхахь ву, со ца ларо, суна шийла ю бохуша, тӀаккха сан когаш билла, со шалло бохуш, тӀаккха ламаз дита ца мега. Цхьана агӀор дита а ца мега. Цундела сийлахь волчу АллахӀан хастам бан беза вай. Тахана вай ламазаш деш делахь, эцу АллахӀ Дала вайна тавфикъ делла, вай Шена хьалха сужуде охьаэгийтарна АллахӀан хастам бан беза вай. Ма дукха бу-кх АллахӀ Дала Шен оьгӀазло а йина, Шена хьалха сужуде ца бохкуьйтуш тахана дуьнен чохь. Мела дукха бу. Шена хьалха сужуде ца бохкуьйтуш, Шена хьалха белха ца болхуьйтуш, Шена хьалха хьаста ца болуьйтуш, Шега доӀанаш ца дойтуш, АллахӀ Дала Шех дӀахадийна, тӀаккха цул тӀаьхьа тиллар чу эгна дакъазабевлла мел дукха бу кху дуьнен чохь. АллахӀ Дала тахана хьуна тавфикъ делла, хьо Шена хьалха сужуде вохуьйтуш ву хьо. Хьо Шена хьалха сужуде вохуьйтуш вала, алхьамдулиллахӀ алалахь, алхьамдулиллахӀ алалахь. إن الصلاة صلة ولقاء بين العبد في الأرض والرب في السماء. Иза лаьттахь волуш волчу эцу лайний а, стигланашкахь волуш волчу эцу АллахӀ Делан юкъаметтиг ю хьуна иза. ТӀаккха и ламаз. Бакъдолуш вайн элча вара хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана балхо гӀайгӀане вичи, тенга сихо йора вайн элчано. ففزع إلى الصلاة, ламазанга сихо йора цо. Эцу ламазангахь паргӀато карайора цунна, эцу ламазангахь синтем хилара цунна, шена цхьа хӀума хала хиллачу хенахь, цхьа хӀума, тӀаккха новкъа деанчу хенахь, иштта и боху бора вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والصلاة تنفع أصحابها في المحشر. И ламазаш чӀогӀа деш хила болуш болнаш, и ламазаш дан ма-деззара деш, и ламазаш лардеш хила болнаш, царна кхана долчу къематдийнахь эцу ламазо боккха пайда бийр бу. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من حافظ عليها, и ламазаш лардинарг мила валахь, дан ма-деззара и ламазаш деш, шен-шен хенахь и ламазаш деш, и ламазаш леррина лелийна хилларг мила валахь, كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. Цунна нур хила карор ду кхана долчу къематдийнахь и ламаз. КӀелхьарвалар хир ду цунна и ламаз бахьана долуш, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма и ламаз лар ца динарг мила валахь, цунна кхана долчу къематдийнахь я нур хир ма дац хьуна, я цхьа а кӀелхьарвалар хир ма дац хьуна цунна. И хир ву хьуна, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьажал, ламаз ца деш верг. Хьаьнца хир ву, боху элчано? مع فرعون, ФирӀавниций хир ву иза, وقارون, Къаруниций хир ву иза, وهامانиций хир ву иза, وأبي بن خلف, Делан элчанна хьалха волу Делан элча Ӏехош шен дагахь лелла хила волуш волу мунафикъинашна коьрта хила болуш болу Халфан кӀант Убай, цаьрца цхьаьна хир ву и кхана догӀучу къематдийнахь баха ламаз ца деш хила волуш волниг. Ламаз ца деш хила волниг, цуьнан боху чӀогӀа ирча бу. ТӀаккха и ламазангахь ледарло яр иза чӀогӀа доккха ду. Эцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ламазаш дан ма-деззара и ламазаш дечарах дойла вай. Шен-шен хенахь дечарах дойла вай. Мелла а сийлахь волчу АллахӀ Дала жамаӀатехь и ламазаш дар хаза дойла вайна, атта а дойла вайна. Иштта бохучу хьехамашкахь, иншааллахӀ, кхидӀа а, иштта Дела реза воцу и къинош вай билгалдоху, уьш хӀунда билгалдоху вай аьлча, вайша хӀокху белхах лардалархьама цхьа дийца ца дийцча и хӀума, хьуна цунах ларвала ма ца хаьа. Цундела вайна билгалдоху вай уьш. ТӀаккха кхана догӀучу къематдийнахь гуттар а Дела Шена оьгӀазвахана хир долу къинош ду вай хӀинца хьехош дерш. Цундела Дала мукъалахь вай ларлур ду. ТӀаккха Дела реза воцучу массо а хӀуманах цӀанлур ду вай, оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен цӀеначу дикачу лайшех дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.